Hello. Paniga Ainuani pinngavarujoorpoq. Ja. Filmiliaqatigivara ullumikkut. Aanikani. Halai, aamma illit halai. Ja, halai. Aalaterivaasi. Ai. Ullumi tikitteerama Look Fantastic Beauty Boximik. Ainuani. Qalipaataani karseq. Get the Glow. Suumita. Pitsangaqaanga. Taava ammarani siulleq takusassaq. Suut imarinerai. Taavali katalogiaraq Elleminngaanneersoq. Taava ajoraluartumik imaappoq takoqqalaarsinnaavakka suunersoq. Taava siulleq takusinnaasara body scrub coconut cranberry. Timimut scrub. Deeply penetrating, skin brightening, antioxidant rich. Aminosunulluunniit atorsinnaavoq. Type. Aamma. Taava baked eyeshadow. Taava ammaraanni. Qalipaataa immaqa ersippianngilaq. Pinkingajaavoq. Qamanera ilaa sila aikujukkami. Aamma. Immaqa highlightitupajaarluni atorsinnaavoq, nalorussinnaavoq. Qaamaneruvoq kisianni. Taamaalisinnarluni System Protect. Ila. Sun oil. Taava immaqa nujanut illersuut seqinermut. Taava aappassaa. James Reed Gradual Tan H2O Tan Mist. Palersarluni mist. Qanoq ippa. Immaqa aasami tutsannerulerpoq atorsinnaavoq. Taava. Suna. Kiinnanut sali. Maskiaraangat tester. Taava. NuFace-iminngaanneersoq. Maske. Soorlu. Ja, maske. Aana. Taava kingullertut. Aamma pinnersaatinik piia. Ja. Taakkuugallarput. Taava aana boksi iluani. Sivikikkaluarpoq aasiit kisianni qujanaq isiginnaaravit. Panigali tulliani aamma ammaqqikkumaarpugut. Misilittassaapput. Misilillattaarumaarpakka. Kisianni immaqa sila kitsannerulerpoq, qaamanerulerpoq, seqinnernerulerpoq maani sila sialleqattaartoq isumaqarpallaannginnami uannut atornissaa. Aamma. Ja. Qujanaq isiginnaaravit. Luna. Bye bye. Bye bye. Bye bye.